Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui g'a peuˬ ve pa taw, teˇ nyi ma awˬ to chehˇ sha nyi ma dawˇ sha ha lehˬ dawˇ sha ve hk'aw a shaꞈ teꞈ g'a piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 24 hk'awꞈ April ha pa 2021 hk'awꞈ nyi laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 29, Nawˬ hui ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo chaꞈ chiˆ ve tawˇ teˇ peuˬ kaꞈ taˇ tawˆ la piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, g'a kaˇ ve chaw hui awˬ pon awˬ bon cawˬ tuˬ, shu loˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cawˇ daꞈ ve tawˇ ceh tiˉ yaw leh, shu htaꞈ uiˍ la yuˬ la piˇ puiˉ ve daꞈ ve tawˇ htaꞈ ceh tiˉ yaw-oˆ. Shaˍ tiꞈ te pehˉ vaiˇ jaˇ mehˍ. Maˇ daꞈ ve sha taˇ, maˇ heˆ heˆ ve awˬ lawn k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi, suhˆ tsuhˇ lonˉ hehˆ puiˉ hk'aw aˬ miˍ toꞈ ve hk'e yoˬ. Teˇ hk'aw teˇ lawˬ, suhˍ hk'aw suhˍ lawˬ, teˇ hkui tiˉ toꞈ peuˬ g'a ve hk'a shuˍ shuˍ, pehˉ puiˉ ve a naˍ hk'e le, awˬ pfuhˇ ma hk'e le, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ pehˉ k'ai vaˇ jaˇ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ g'aꞈ chaˍ g'aꞈ nyi kuiˬ awˬ hk'aw lo, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ maˇ daꞈ ve tawˇ teˇ hkawˇ yawˇ maˍ piˇ-a k'o, maˇ daꞈ ve tawˇ chi teˇ hkawˇ htaꞈ hoˆ beh g'a tuˬ awˬ pon, daꞈ jaˇ ve tawˇ hkawˇ awˇ hkawˇ k'awꞈ maˍ piˇ-a kaꞈ, oˇ maˇ daꞈ ve teˇ hkawˇ htaꞈ maˇ g'aˇ haw ceˇ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, awˬ bon cawˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ yaw ve aꞈ kehˉ, awˬ bon maˇ cawˬ ve tawˇ hkawˇ awˇ hkawˇ kaꞈ yaw gaˇ jaˇ ve law. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chiˇ mvuh piˇ ve htaꞈ ha lehˬ ve htawˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chiˇ mvuh ve htaꞈ maˇ te leh venˇbaˆ taˍ ve htaꞈ ceh tiˉ te ve law. Nawˬ shu aꞈ teˇ pawˆ-ehˍ chiˇ mvuh piˇ leh nawˬ shu aꞈ 10 pawˆ venˇbaˆ taˍ chehˇ ve, awˬ tehˬ tehˬ k'o, nawˬ shu htaꞈ 10 pawˆ chiˇ mvuh piˇ kaꞈ, nawˬ shu htaꞈ venˇbaˆ teˇ pawˆ taˍ piˇ jaw k'o, venˇbaˆ taˍ piˇ ve oˇ ve teˇ pawˆ aꞈ shu maˇ leuˇ. Chiˇ mvuh piˇ ve 10 pawˆ aꞈ shu leuˇ ve, venˇbaˆ taˍ ve teˇ pawˆ chi aꞈ shu maˇ leuˇ. Awˬ lawn k'o, maˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ, maˇ daꞈ ve sha taˇ k'oˆ ve chi, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo pehˉ puiˉ ve awˬ pfuhˇ ma hk'e le g'a loꞈ-e a laˇ k'o, ca gu tuˬ haˍ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui tawˇ yaw shaˉ yaw ve teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ la ve law. Ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ ve hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ teˇ geh hpawnˬ hpoˆ a laˇ k'o, daꞈ hk'u te daꞈ ve, oˇ ve hk'a shuˍ shaˍ suh ngaˇ suh ve, shaˍ bawˆ tuˬ jehˬ daꞈ k'ai ve, awˬ yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ teˇ geh hpoˆ a laˇ k'o, shu awˬ lawn k'aoˍ leh teˇ g'aˇ oˉ k'oˍ teˇ g'aˇ she nyi daꞈ leh she suh ve k'oˆ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ teˇ geh hpoˆ laˇ k'o, shu awˬ lawn k'oˆ ve ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ geh hpoˆ laˇ k'o lehˬ, daꞈ hk'u te daꞈ ve ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui tawˇ yaw ve daꞈ hk'u te ve shu awˬ lawn k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ ma ma awˬ bon piˇ laˇ chehˇ ve le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaw ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve cawˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 37 maˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, yoˬ k'o yoˬ, maˇ heˆ k'o maˇ heˆ ceh tiˉ k'oˆ k'oˆ ve, awˬ leuˉ hk'a k'oˆ ve hk'a peu-eˬ heˍ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Piˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ceh tiˉ taˇ dawˇ nyi, shu htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn dawˇ nyi, shu aꞈ chiˇ mvuh piˇ, shu aꞈ taˍ uiˍ piˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 29 awˬ hk'aw lo kaꞈ, nawˬ ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo chaꞈ chiˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ peuˬ kaꞈ taˇ tawˆ la piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, g'a kaˇ ve chaw hui awˬ pon cawˇ tuˬ shu loˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cawˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ yaw leh, shu htaꞈ uiˍ la yeˬ la piˇ puiˉ ve daꞈ ve tawˇ htaꞈ yaw. Chaꞈ chiˆ ve tawˇ hkawˇ, baˆ lawˇ g'uiˬ lawˇ tawˇ hkawˇ, g'uˇ tuˬ shiˍ awˬ hawˉ ve tawˇ hkawˇ, teˇ hkawˇ kaꞈ nawˬ mawꞈ k'aw hk'aw taˇ tawˆ la piˇ ceˇ. Chiˇ mvuh hkawˇ ceh tiˉ, daꞈ ve tawˇ hkawˇ, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ ngaˬ hui mawꞈ k'aw hk'aw tawˆ la piˇ k'oˆ ve pa taw, shu aꞈ venˇbaˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ nawˬ yaw ve aꞈ kehˉ, shu htaꞈ chiˇ mvuh piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw tuˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve. Awˬ lawn k'o, venˇbaˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, chaw yaˇ ve nyi ma htaꞈ luˬ tcuh ve, hpehꞈ bawˬ tcuh ve, beuꞈ tcuh ve, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve htaꞈ hpehꞈ tcuh piˇ htawˇ, chiˇ mvuh piˇ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, shu htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la piˇ leh uiˍ la mvuh la ve htaꞈ pa taw, shaˍ tiꞈ te tawˇ yaw hkawˇ chi pehˉ vaiˇ jaˇ ve yoˬ. Shaˍ tiꞈ te g'a tuˬ awˬ pon tawˇ hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui awˬ lawn shehˆ maˬ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tawˇ hkawˇ piˇ laˇ taˍ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ te tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ laꞈ sheh te maˍ ve aꞈ kehˉ, nawˬ mawꞈ k'aw hk'aw yaw piˇ-a k'o, yawˇ te g'a ve. Nawˬ shiˍ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ mawꞈ k'aw yaw maˍ piˇ-a k'o, yawˇ na g'a ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chi, nawˬ hpehꞈ tcuh gaˇ ve, nawˬ te tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ yawˇ geh gaˬ tuˬ awˬ pon yaw tawˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ ve yawˇ tawˇ hkawˇ chi a yeˆ uiˍ jaˇ ve, yawˇ na g'a tuˬ loˍ ve, yawˇ te g'a tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chi teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˬ lo caˉ daꞈ tuˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ te te 15 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Naˍtanˍ Daˍviˆ ve hawˉ yehˬ hk'aw lo laˬ leh, a poˍ teˇ maˬ hk'ai maˍ piˇ ve, a poˍ oˇ ve htaꞈ Naˍtanˍ hk'a lehˬ na g'a ve, oˇ ve hpaˇ lehˬ nawˬ yoˬ k'oˆ piˇ ve, Naˍtanˍ yaw ve tawˇ hkawˇ Daˍviˆ na g'a ve yoˬ. Daˍviˆ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Daˍviˆ venˇbaˆ lawˬ hpeh taˍ ve yoˬ. Ngaˬ te yaꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw ngaˬ hui yaw ve tawˇ hkawˇ chi chaw teˇ g'aˇ htaꞈ uiˍ la daꞈ la piˇ tuˬ g'a hpehꞈ piˇ ve, yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ beˆ maˍ piˇ ve, yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ k'awꞈ gu tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ ve, yawˇ paiˍ ve htaꞈ k'awꞈ sheh tu piˇ ve tawˇ hkawˇ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Teˍ nehˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ maˇ g'a hpehꞈ. Naˬ kuiˬ htaꞈ beˆ wehˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve aꞈ kehˉ, naˬ kuiˬ htaꞈ k'awꞈ gu piˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˬ lo daꞈ ve tawˇ hkawˇ, maˍ daꞈ sheˆ daꞈ ve tawˇ hkawˇ, na sha ve tawˇ hkawˇ, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ, leuˉ leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yaw tuˬ awˬ pon G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve pa taw, nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi maˇ heˆ heˆ ve tawˇ hkawˇ taˇ tawˆ la piˇ. Nyi ma teˇ maˬ, tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chi ve lehˬ, nawˬ yaw tawˆ a ve teˇ yanˇ htaꞈ tanˬ leh uiˍ k'ai ve yoˬ. Nawˬ htawꞈ mawꞈ k'aw yaw tawˆ a ve tawˇ hkawˇ chi awˬ, caˇ htaꞈ caˇ meu caˇ ha caˇ te kaˇ chi leh uiˍ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ maˇ leuˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Aˬ miˍ toꞈ ve k'oˆ ve chi aˬ miˍ tzuhꞈ ehˉ chi hk'e ve teˇ tzuhꞈ aꞈ te leh toꞈ tuˬ cawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ toꞈ k'ai ve k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ yaw tawˆ a ve tawˇ hkawˇ chi ve kaꞈ g'a kaˇ ve chaw, naˍ paw cawˬ ve chaw teˇ meuˇ, naˍ paw oˇ teˇ g'aˇ naˍ paw g'a kaˇ, oˇ teˇ g'aˇ kaˇ ve hk'e mawꞈ k'aw k'awꞈ yaw ve, oˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ yaw piˇ, oˇ teˇ g'aˇ kaˇ ve, oˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ yaw k'ai laˇ htaˇ awˬ leh meuˇ gaˬ nawˬ tawˇ hkawˇ chi nawˬ geh tawˆ e htaˇ chi hk'e ve kaꞈ, oˇ awˬ leh meuˇ gaˬ k'o maˇ nawˇ maˇ hteh chi hui hui te teh laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Chi pa taw shaˍ tiꞈ te leh yaw k'oˆ ve, maˇ yaw cawˇ k'o taˇ yaw k'oˆ ve, yoˬ k'o yoˬ, maˇ heˆ k'o maˇ heˆ ceh tiˉ k'oˆ ve, awˬ lawn k'o ngaˬ hui ve tawˇ hkawˇ chi yaw tawˆ e ve teˇ hkui aꞈ taˍ leh awˬ baˬ lo tawˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˇ hkawˇ chi uiˍ k'ai ve yoˬ. Chi pa taw maˇ hkawˇ k'o, tawˇ hkawˇ chi ve aꞈ saˍ gaˇ k'oˆ ve le, saˆ k'oˆ ve chi awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve k'o, kaˇ k'oˆ ve chi hk'e te ngaˇ leh uiˍ k'ai yehˬ k'ai ve, teˇ mehˆ teˇ mehˆ g'a k'o saˆ kaˇ k'o naˇ, yaꞈ hk'aˇ hteˇ yaw k'o saˍ gaˇ k'oˆ ve taˍ ve aꞈ taˍ leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi uiˍ k'ai ve yoˬ. Chi pa taw teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui yaw ve tawˇ hkawˇ chi teꞈ chiˉ maˇ heˆ k'oˆ kaꞈ, meuˇ caˇ ha caˇ k'awꞈ yaw k'ai leh awˬ leh meuˇ ngaˬ geh k'awꞈ la ve chi maˇ nawˇ maˇ hteh hoꞈ ha pa laˇ leh k'awꞈ la puiˉ ve, nawˬ yaw ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve, shu ve nawˬ yaw ve tawˇ a shu teˇ hkawˇ k'awꞈ htehꞈ ve, oˇ teˇ g'aˇ yawˇ mawˬ ve hk'e k'awꞈ dawˇ k'oˆ k'ai, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o nawˬ yaw ve hk'e le maˇ heˆ ve hpehꞈ puiˉ ve pa taw, shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw taꞈ iˉ chehˇ cawˇ ve k'o taꞈ iˉ chehˇ, taꞈ iˉ chehˇ k'o nawˬ jawˇmawˇ hpehꞈ ve, nawˬ taꞈ iˉ maˇ chehˇ k'o lehˬ nawˬ awˬ pon teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Chi ve aꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui maˇ hkawˇ kaꞈ cawˬ ve le. Seˇ seˇ neˬ htawnˍ taˍ k'oˆ ve, taꞈ iˉ chehˇ k'o hk'a leh nawˬ teˇ hk'awꞈ teˇ lawˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ ve ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve. Oˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ le k'o, a poˍ hpehꞈ ve pa taw le, laˇ caˬ shiˉ lonˉ teˇ hkeh leh heh hpuiˇ ma teˇ hkeh awˬ chawˇ te daꞈ leh yaˇ hui ve ceˇ. Heh hpuiˇ ma chi awˬ yehˇ paw la ve chaw, laˇ caˬ shiˉ yehˇ paw la ve. Chi pa taw awˬ pa chi k'oˆ piˇ ve, Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ taꞈ iˉ chehˇ mehˍ, nawˬ taˇ kuˬ mehˍ. Nawˬ kuˬ a k'o maˇ hpehꞈ mehˍ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, awˬ e awˬ heh hpuiˇ ma hpehꞈ ve pa taw, nawˬ kuˬ a k'o maˇ hpehꞈ mehˍ. Nawˬ maˇ kuˬ k'oˆ leh nawˬ haw lawˬ chi ve lehˬ, nawˬ chehˇ kuiˬ hpehꞈ leh to nuˇ to shaˆ hk'a peu-eˬ lehˬ nawˬ teˇ kawˆ jehˇ tuˬ ve k'oˆ ve, nawˬ taˇ kuˬ tehꞈ tehꞈ te k'oˆ ve, taꞈ iˉ chehˇ k'oˆ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ laˇ caˬ shiˉ ehˉ chi kaꞈ uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa laˇ caˬ shiˉ lonˉ a nyi leh, te kuˬ piˇ a k'o hk'a peu-eˬ kawˆ ve a mawˬ htaˇ yawˇ kaꞈ teˇ gaˇ jaˇ ve pa taw, teˇ pawˆ to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ chehˇ kuiˬ lo yawˇ awˬ pa hk'e le te leh laˇ caˬ shiˉ chi kuˬ piˇ a ve, laˇ caˬ shiˉ chi kuˬ piˇ a htaˇ, laˇ caˬ shiˉ hkawˇ maˇ tawˆ ce, hpuiˇ hkawˇ tawˆ la ve. Awˬ lawn k'o, awˬ pa awˬ laˇ caˬ shiˉ awˬ e awˬ heh hpuiˇ hpehꞈ pa taw, hpuiˇ hkawˇ tawˆ la pa taw, g'a kaˇ ve to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ chaw hpoˆ g'uiˬ piˇ ve pa taw, awˬ to k'o laˇ caˬ shiˉ lonˉ kuˬ tawˆ la k'o, hpuiˇ hkawˇ k'oˆ leh hpoˆ g'uiˬ piˇ, shu yawˇ a maˇ yawˇ yaw, shu yawˇ a maˇ kawˆ-oˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ pa maˍ piˇ, nawˬ htaꞈ taꞈ iˉ chehˇ k'oˆ piˇ a meh, nawˬ taꞈ iˉ chehˇ a k'o, to nuˇ to shaˆ chi hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ kawˆ jehˇ ve. Nawˬ taꞈ iˉ maˇ chehˇ puiˉ leh nawˬ tawˇ ca kuˬ a ve pa taw, shu maˇ kawˆ-oˬ, nawˬ maˇ g'a caˇ-oˬ ve, nawˬ hpuiˇ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw teˇ pawˆ teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'o, yaw gaˇ jaˇ kaꞈ maˇ yaw tuˬ loˍ ve yoˬ. Taꞈ iˉ chehˇ puiˉ k'o nawˬ htaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ ve tehꞈ dawˇ ve, taꞈ iˉ chehˇ puiˉ k'o nawˬ htaꞈ shu kawˆ ve, tawˇ yaw maˇ jaˇ k'o tawˇ yaw kuiˬ awˬ hk'aw lo yaw yaꞈ ve yaw hpiˆ ve cawˬ la ve le. Tawˇ yaw maˇ jaˇ k'o tawˇ yaw hkawˇ awˬ hk'aw lo nawˬ ve awˬ lawn tawˆ la ve k'oˆ ve le. Saˍ gaˇ myaˇ iˍ zaˍ tiˆ pyaˆ k'oˆ ve naˉ, nawˬ tawˇ yaw maˇ k'o nawˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ k'oˆ chi oˇ kaˬ lo k'awꞈ tawˆ la ve k'oˆ ve, laˇ caˬ shiˉ lonˉ awˬ hoꞈ ha cawˬ a kaꞈ, nawˬ hk'eun awˬ hk'aw leh hpuiˇ hk'eun ca hkuiˉ a ve hpehꞈ ve pa taw leh, kuˬ a k'o hpuiˇ hkawˇ tawˆ la ve chi a poˍ leh naˉ awˬ baˬ tuˬ hpehꞈ maˇ g'a k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, taꞈ iˉ chehˇ nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi maˇ yaw cawˇ k'o taˇ yaw, taꞈ iˉ chehˇ mehˆ shiˍ ceh mawˬ piˇ, mehˆ shiˍ ceh mawˬ mehˍ mawˬ k'aw taˇ mawˬ mehˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ Oˇ ve chaw maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve law, mehˆ shiˍ mawˬ kaꞈ mawˬ k'aw taˇ mawˬ mehˍ k'oˆ ve, ngaˬ maˇ heˆ te chehˇ ve, ngaˬ tzuhˬ dawˬ chehˇ ve, yaˇ maˇ dawˬ chehˇ, maˇ heˆ te chehˇ ve, nawˬ mawˬ kaꞈ taˇ ca k'oˆ mehˍ k'oˆ ve, nawˬ k'oˆ k'oˆ lehˬ nawˬ ve awˬ vuiˬ yoˬ k'oˆ ve, maˇ heˆ te chehˇ ve k'oˆ lehˬ g'a k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ teˇ yanˇ gaˬ k'o ngaˬ hui taꞈ iˉ chehˇ a htaˇ kaˇ chi peu eˬ ve cawˬ ve, nawˬ te ve maˇ cawˇ a ve, nawˬ taꞈ iˉ maˇ chehˇ leh nawˬ cawˇ ve nawˬ k'o teˇ g'aˇ hteꞈ k'oˆ k'oˆ k'awꞈ leh meuˇ k'o, nawˬ a shu chaꞈ naˍ ve, nawˬ a shu shawˍ baˬ ve, nawˬ a shu maˇ dawˇ uiˍ ve chi pa taw, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw leh maˇ yaw leh taꞈ iˉ chehˇ kaꞈ daꞈ ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ ve law. Shu maˇ na g'a k'o taˇ yaw. Piˇ laꞈ jawˇmawˇ hk'aˬ ma na nyi piˇ kaꞈ nawˬ hk'oˆ hk'a hpehꞈ ve k'oˆ ve chi miˬguiˬ maˇ caˉ daꞈ hk'aˬ hk'e ve le k'o, maˇ na g'a ve pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ shu hk'aˬ hk'e k'oˆ taꞈ iˉ maˇ k'oˆ taꞈ iˉ chehˇ, maˇ na g'a ve chaw a k'o awˬ hk'aw leh k'oˆ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ k'o maˇ k'oˆ taꞈ iˉ chehˇ ve jawˇmawˇ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ. Chi pa taw ngaˬ hui kaꞈ taꞈ iˉ chehˇ k'o jawˇmawˇ hpehꞈ la hpehꞈ chehˇ a ve kaꞈ, taꞈ iˉ maˇ chehˇ leh tawˇ yaw maˇ jaˇ k'o lehˬ shu k'oˆ guiˇ g'uˬ guiˇ hk'aiˉ guiˇ k'oˆ pehˆ tuˬ hpehꞈ la ve pa taw, tawˇ hkawˇ chi awˬ nawˬ geh tawˆ e a k'o uiˍ k'ai ve mehˍ, meuˇ caˇ ha caˇ uiˍ k'ai ve aˬ miˍ toꞈ ve hk'e le yoˬ. Chi pa taw leh awˬ hk'aw leh shaˍ tiꞈ te k'oˆ ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui ve tawˇ hkawˇ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ cawˇ le. G'uiˬsha ve uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ lawn htaꞈ yaw ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. K'ai leh chaw chi hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te-oˬ k'oˆ ve chaw caˇ maˍ piˇ-oˆ k'oˆ ve, bon hkawˇ maˍ ve mawꞈ k'aw bon hkawˇ maˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Cawˇ ve tawˇ hkawˇ, daꞈ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui yaw tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo yaw tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ cawˇ ve tawˇ hkawˇ k'o nawˬ kaˇ kaꞈ tawˇ maˇ yaw puiˉ ve hk'e mawꞈ k'aw meꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o tawˇ hkawˇ teˇ ceuˬ pehˇ vaiˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw nawˬ htaꞈ suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ puiˉ ve, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw nawˬ yaˍ ve te ve pa taw awˬ leh meuˇ nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ yawˇ k'ai la ve, chi htaꞈ pa taw aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le. Shaˍ tiꞈ te tawˇ hkawˇ teˇ ceuˬ pehˇ vaiˇ jaˇ mehˍ. Lehˬ maˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ teˇ ceuˬ kaꞈ pehˇ vaiˇ jaˇ, maˇ daꞈ ve shaꞈ taˇ kaꞈ pehˇ vaiˇ jaˇ. Nawˬ ve mawꞈ k'aw shaˍ tiꞈ te, nawˬ ve mawꞈ k'aw shaˍ tiꞈ maˇ te leh maˇ chehˇ puiˉ k'o nawˬ htaꞈ kaꞈ shu maˇ taˍ G'uiˬsha maˇ yawˆ yan ve hk'e, leuˉ leh ngaˬ hui htaꞈ hpaˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ yawˇ k'ai la ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ yawˇ k'ai tuˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn hto piˇ ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ, cawˇ ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ ngaˬ hui mawꞈ k'aw hk'aw lo tawˆ la piˇ-a veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon pa taw chi teˇ shiˉ htawˇ yaꞈ nyi shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi htaꞈ g'a mi laˇ peuˬ. Teˇ nyi ma awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ chaw chaw caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ k'o tawˇ hkawˇ maˇ yehˇ leh maˇ hpehꞈ. Yawˇ yaꞈ kaꞈ maˇ hpehꞈ, maˇ cawˇ ve kaꞈ yawˇ maˇ hpehꞈ. Chi pa taw cawˇ ve daꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ciˉ yaw puiˉ tuˬ, Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e shu htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw leh shu htaꞈ cawˬ to piˇ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Nyi ma hk'aw hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ maˇ g'a yaw tawˆ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ kaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma g'a te tuˬ ve, g'a to tuˬ ve, g'a k'ai tuˬ g'a laˬ tuˬ ve, dawˇ law taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ g'a tuˬ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ. Shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi hpehꞈ pa taw, shiˉ nyi awˬ pon g'a gu cawˇ ve, g'a k'ai cawˇ ve, g'a te cawˇ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Hk'a te hk'a dawˇ ve, hk'a k'oˆ hk'a yaw ve, hk'a gu hk'a te ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha awˬ bon hk'aw ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh ha k'aˉ leh gu na-e laˇ sheˍ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn chaw law vaˇ law laiˉ ceuˬ shoˍ shaꞈ peuˬ taˆ ve awˬ kaˬ lo hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi htaꞈ tanˬ leh mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˉ awˬ puˍ hk'a gaˬ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ sheh k'ai laˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon chehˇ a cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ piˇ g'a ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ sheh k'ai leh, haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ bon piˇ laˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh lo, chiˇ mvuh lo, yawˇ ve bon ngaˬ hui hk'aw cawˬ maˇ jaˇ, cawˬ maˇ jaˇ. Yawˇ bon htaꞈ, yawˇ bon htaꞈ chiˇ mvuh, chiˇ mvuh, teˇ g'aˇ le chiˇ mvuh hk'a sheˍ. Yawˇ te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ, uiˍ jaˇ maˇ jaˇ, uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve, chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ taˍ, daꞈ kehˬ jaˇ ve yawˇ awˬ meh htaꞈ co co chiˇ mvuh piˇ-oˆ. Yawˇ ha pehˍ ve awˬ bon, yawˇ ve awˬ bon ngaˬ hui hk'aw cawˬ maˇ jaˇ. Yawˇ te laˇ taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hteˇ chiˇ mvuh-oˬ. Yawˇ gaˬ la ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh, teˇ co-e peuˇ teˇ co-e yawˇ bon htaꞈ dawˇ nawˇ-oˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve, a lehˬ ha k'aˉ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh, a lehˬ ha k'aˉ chiˇ mvuh-oˬ, chiˇ mvuh. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh loˬ, chiˇ mvuh loˬ. Yawˇ ve bon ngaˬ hui hk'oˆ cawˬ maˇ jaˇ, cawˬ maˇ jaˇ. Yawˇ bon htaꞈ, yawˇ bon htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ, chiˇ mvuh-oˬ. Teˇ g'aˇ le chiˇ mvuh hk'a shuˍ, yawˇ te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ, uiˍ jaˇ maˇ jaˇ, uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve yoˬ. Chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ taˍ daꞈ kehˬ jaˇ ve, yawˇ awˬ meh htaꞈ co co chiˇ mvuh piˇ-oˬ. Yawˇ haꞈ pehnˇ ve awˬ bon, yawˇ ve awˬ bon ngaˬ hui hk'oˆ cawˬ maˇ jaˇ. Yawˇ te laˇ taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te chiˇ mvuh-oˬ. Yawˇ gaˬ la ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh, teˇ co-e peuˇ teˇ co-e yawˇ bon htaꞈ dawˇ nawˇ-oˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve, a lehˬ ha k'aˉ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh, a lehˬ ha k'aˉ chiˇ mvuh-oˬ, chiˇ mvuh. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh loˬ, chiˇ mvuh loˬ. Yawˇ ve bon ngaˬ hui hk'oˆ cawˬ maˇ jaˇ, cawˬ maˇ jaˇ. Yawˇ bon htaꞈ, yawˇ bon htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ, chiˇ mvuh-oˬ. Teˇ g'aˇ le chiˇ mvuh hk'a shuˍ, yawˇ te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ, uiˍ jaˇ maˇ jaˇ, uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve yoˬ. Chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ taˍ daꞈ kehˬ jaˇ ve, yawˇ awˬ meh htaꞈ co co chiˇ mvuh.